Ikamva libonakala limfiliba kwaba bafundi banoluvo lokuba urhulumente unika ingqwalasela kwiidyunivesithi kunee-TVET colleges. Bakwatyhola abaphathi beziko lokufunda ngokulibazisa ukumisela imigqaliselo ebekwe lisebe lezemfundo ephakamileyo. Xa sijongile i-Trinity campus ayikho ready tu. Sixhalabe kakhulu because abantwana basuke emakwabo bariska impilo zabo uba mabaye ekhampasini bayofunda. Kodwa xa befika ekhampasini ezinto bezithembise ngazo uMinister of Higher Education azikabikho, ziimaski zodwa ezikhoyo. And ke imask andiqondi uba yiyo yodwa into ino-inshora i-safety yethu. Ii-sanitizers azikho. Abanye abafundi baxhalabile ngelithi ngehle bangawugqibi lo nyaka wezemfundo. Sibeka ubomi bethu ebungciphekweni xa kuthethwa njalo ngoba umntu uzawukwazi ufulisha uzawukwazi ufulisha ilana kwi-system athi into kokuba no andiguli mandithini because of umntu utheni ufuna ufunda. Kukhona nabarentayo abahlala ngaphandle abaxhomekeke kule mali ka-NSFAS but abakayifumani from February till now. Nangona zikhona ezinkxalabo, eli ziko lithi lenza kangangoko linako ukuqinisekisa kuba uyahlangulwa lo nyaka wezemfundo. College lena inaso isigqeba. Esi sigqeba sine-management, sine-unions, sinabo nabafundi abarepresented. Esi sigqeba sesike sikhokelayo ekuqinisekiseni into yobana ubuyo labafundi nobuyo labasebenzi bebuyela emsebenzini emveni kwe-lockdown noko sikulungela ukuthi siqhubekeke nomsebenzi. Ngenxa yemeko yezimali kweli ziko, lithi alinokwazi ukunika abafundi ii-laptops. Limemelela kwisebe lezemfundo ephakamileyo kuba likhawulezise nenkqubo yokunikeza ngee-laptops kubafundi. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Abongile Yankees, eQonce.